Bandit Men. Kuidas te inimesed Bandit Men? Kui Eesti mees tuleb vastata! Aga ma usun, et Jan on see mees, kes tahab meile jälle kõigele midagi öelda kindlasti. Ma näen, suhte lugu juba. Aga Taavi, kas on järgmine au sinul? No näed, mis järgmine on? Mis plaadi veel on järgmine? No näed, ongi! Palun, Taavi! Yeah.